Gumbrang-gambreng di kampung gua. Emang lo kagak tahu juragan gua lagi punya hajat? Kagak tahu, Bang. Emang kayu gelodongan kayu gendane, roti boy yang pakai dasi. Ya rombongan dari mana mau kemana lewat kampung gua kudu permisi. Oh, lewat sini ada permisi, Bang. Kudu permisi, Bang. Bang, sebelum kita dalam atas kedatangan saya rombongan kembali dan berkenan di hati saudara yang di sini semua. Sebelum saya ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Mbak sebelum dari Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Saya datang rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bang, masalah terima dengan senang hati urusan gampang. Kalau abang makan buah aja jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau abang sama rombongan abang dan dia datang kemari, pengen tahu apa maksud dan tujuan. Abang nggak tahu datang kemana, Bang? Gua mau dikasih tahu sama juragan lu. Bang, saya dulu menjaga Bang. Ini apa? Mari nih. Udah ngasih tahu belum? Belum katanya. Oh, belum ada, ngapain kemari? Apa dia belum dikasih tahu lagi? Jam 6 sudah standby di sini, Bang. Baik lagi. Tuh, Bang, udah kasih tahu katanya sama juragan Hasan Basri. Oh, sama juragan Hasan? Ya. Benar, juragan Hasan di belakang. Tapi sebelum gue pengen tanya, siapa nama anak perempuannya? Buset, nanya mulu. Balik, Bang. Tanya dong, Bang. Oh, Bang. Nama anak perempuannya namanya Rosmala Dewi. Oh, Ramala? Ya. Di kampung gua ada dua Ramala, anak juragan gua sama Kang Galuh. Lu yang mana? Buset, nanya lagi. Balik, Bang. Bang. Nama anak perempuannya Pemala. Nama bapaknya Juragan Hasan Basri. Lu nanya bapaknya, gua bingung sama bapak lo. Galak amat. Nanya mulu bapak lo nih capek. Lah iya sih. Lu kan pertanyaan dulu kan mau bikin kuenya saja lu. Ya lagi lu bego orang yang kawin baru yang ribut. Kan kita dibayar dong. Dibayar juga. Ngapain kita bayar? Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Pemala yang dalam, buat apa Bang Nabi Al-Adri datang kemari? Oh, jadi lantaran Pemala lu datang kemari? Ya iyalah. Emang di kampung tuh kagak ada perawan yang cakep apa? Pada kemari? Bang, kalau salah abang di lemari, tapi saya merusak dalam pintunya. Kalau salah abang sama rombongan abang datang kemari, tapi saya mau malu udah yang punya. Siapa yang punya, Bang? Ini botol Yakult. Botol Yakult, Bang. Agak baik kamu lu. Apa mau yang begini, Bang? Iya. Siapa namanya juragan lu, Bang? Mau ngapain? Bakal gampang dapetin pamajikan gua. Mimpinya aja ogah. Oh. Mimpinya aja ogah, Bang. Udah lu jelek lagu lagi. Bang, duduk berada di sini seperti Islam pemahamannya ngaji. Dia kata pemahaman yang punya tetapnya hari. Bang ini yang bakal nikah. Wah, jadi lu mau keras di kampung gua, Bang. Bang. Lanjutin, Bang. Bang, mending lu pergi ke sini daripada lu pergi ke Senayan. Mending lu angkat kaki dari kampung sini daripada hajat rombongan ke Senayan. Bang, ini. Angkat kaki. Angkat kaki, Bang ini. Pulang. Hah? Kayaknya setrap. Pulang, kaki, Bang. Pulang. Pulang. Pulang nanti gimana nih? Pulang ke sini. Lanjut, lanjut. Hah? Lanjut, pulang. Lanjut dah. Bang, ibarat aja dulu malam basah, masak nasi menjadi bubur. Biar kata badan saya padang tanah, tapak pun saya akan mundur. Jadi lu kagak mau mundur? Bagaimana mundur? Mana belakang rombongan? Lu yang bego. Bang, Ya. Ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Di palang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum memenuhi syarat-syaratnya. Oh, satu rumah palang pintu, Bang. Palang pintu, Bang. Bang, baru palang pintu, palang pintu, semalam udah digigit. Itu Bang Randy orang apa ya? Kalau mencari yang betul, sampai di mana pun Bang Randy kalau ada gitu. Jadi kagak ngerti. Ada ngerti. Bang, udah kuping dari Tangerang ada di mata dari menantu. Pasang kuping abang terang-terang ada pintu jago gua satu persatu. Oh, gua aja dulu, Bang. Beres. Yang lima jamban. Set. Maju. Ini Bang. Hop, tanpa lalu tuli. Ya itu jurusnya belum keluar. Yang artinya mah. Bang, ada siang, ada malam. Ada bulan, ada matahari. Kalau bukan ada malam yang dalam. Gimana Bang ini? Gimana ini? Bang, ini yang salah lawan yang itu 2001. Berapa banyak abang jagoan? Bang ini bakal ada punya satu persatu. Bang ini. Bego kali ya? Kan dia yang bayar kita. Dia. Iya, dia yang bayar kita. Bukan salah itu. Oh, salah. Siapa yang bayar? Kalau merah, pasti tahu kali samanan. Kalau tahu namanya lawan, nih Bang, abang lu punya mainan. Bang, tunjukin permainan lu, Bang. Stop, stop. Bang, ayam jago jangan jago kalau jago gara-gara merah. Biar kata lu punya palang pintu pada jago, belum tentu bisa ngalahin gua. Nih Bang, gua tunjukin gua punya mainan. Coba tunjukin lah, Bang. Tunjukin, Bang. Stop. Oh, gimana, Bang? Udah. Apa yang lu sama lu belum masuk? Kagak bakal gua kasih masuk. Udah, Beki. Banget. Lu tahu ini hari apa? Hari Minggu. Hari Minggu banyak orang mencari hiburan. Kalau lu kan sini cuma buat ganggu, ntar rombongan gua bebasin kayak. Oh, masuk. Bang, jalan-jalan ke Sarawak, masuk lagi ke Bang Rokin. Kalau ngomong jangan sembarang, atau gue belok berakin. Burung lu, burung orang. Bang, roti goyang sama kelapa di Betawi udah bakal makan. Biar kata yang gua kagak seberapa kalau berantem muncul lu gua berantakan. Aman. Makanya. Bang, jalan-jalan kamu rawa. Kalau pergi naik kuda. Laga sudah jawara, tapi tampang lu kalau tak janda. Bagai mulu kok setiap temen kali ini. Emang jalan-jalan ke pinggir kali jangan lupa isi air pakai ember kosong. Kalau lu emang punya nyali, di belakang gua pakai kosong. Oh, jadi. Oh, ini dia tahu. Nih, gua pegangin. Ya, musik, musik. Nih, oh. Gua bilang apa? Gua sampai begini nih, siapa yang kawin gue yang ditabokin. Jaga, jaga. Lo kan gak mau dijaga. Tempelin doang. Oh, tempelin doang. Merah nih. Gue dibayar sama duit merah. Ha. Lembar. 20 lembar. 20 lembar pemala ya. Lagi. Lagi, lanjutin. Lagi. Oke, jadi. Tempelin doang, ya, tempel doang. Nih, ini. Nah, oke, sip. Nih. Oh. Gue amat kalau lu. Nyari. Dijaga, dijaga. Pegang. Kagak dibayar ini kita. Kagak dibayar lu. Pegang. Pegangan. Musik. Lu ngapa? Pagi-pagi udah motor, Pak. Lu pakai-pakai yang kemana lu lihat tuh? Belum ada, Bang. Gimana lu? Kagak ada. Gimana, Bang? Belum ada, Bang. Udah lu nonton doang kayak penonton bayaran. Maju. Padahal kalau gitu, Bang. Gua aja nih. Maju. Mana lu? Buset, nih. Coba nih. Buset gede amat, Bang. Udah aja. Gua kata takut sama udah kemarin batu gua remes meleleh. Oh, batu kali. Batu es. Kemarin kerupuk gua remek hancur. Bego bego. Bang, gua bukan sembarang gua, Bang. Buset. Bang, gua bukan sembarang gua bang, gua kedinginan gua kasih selimut. Bang, gua jago bukan sembarang jago bang, gua jagoan Bang Imut. Foto dulu. Udah mau ulang tahun udah begini. Lagi jagoan lu. Bang, yang ini mah boleh kalah. Tapi yang satu lagi lu belum tentu udah bisa menang. Jalan-jalan ke kota Penter. Jangan lupa beli kacang hijau. Jagoan lu sekali gebrak kalau keteter. Jangan-jangan gigi pada kondor. Kencang Suara lu tadi juga di Jakarta. Suaranya merdu demennya enak. Biar kata kondor jadinya cinta. Setahun 3 kali beranak. Doyan. Kayak kucing lu. Mana jago bang? Nih gua tunjukin. Bang Ongli. Wah, iya emang urusan gua ini. Bang Ongli. Iya. Oh, yang ada di gigi tali. Tai gitu mah. Oh. Boleh dorong deh. Ini tuh. Bang bulan rawa jangan hitung bang kecapi di atas awan. Nah, terus? Ayam malu sama arwah Bang Pitung anak Betawi nggak bisa ngaji. Oh, ini bisa tuh. Jangan kata perawan, nenek-nenek lemas niat gua. Emang belum ada tuh nenek-nenek Bang. Belum ada. Nenek belum ada kenapa? Bang, ini bang. Jago bang, kanan nih bang. Mat gondrong. Apanya yang gondrong bang? Giginya gondrong. Di gigi nggak gondrong bang, mukanya mundur. Juara kayak berang-berang. Ini bang. Gua punya pantun buat gua bang. Bang, kelap kelip kamu dipakai. Pakai minyak jangan tuh. Terus? Lu jangan sedih, jangan mereng. Gua tunjukin jurus. Tunjukin bang, tunjukin bang. Gua mau terbang lu tangkep nih. Iya mau terbang bang. Jawaran lembek amat bang. Mau terbang ini dia. Oh bisa? Kagak. Oh kagak. Bang, sini bang, ilmu terbang lu bang. Tar dulu Bang Tawel. Gua request sama lu pantunin noh. Siapa? Calon pengantin. Gua kasih pantun dia. Oh pengantin buat Bang Randy. Lah iya. Bang Randy ada pantun nih. Setelah mau dipakai mau kagak nih? Ikan peda, ikan hiu, ikan paus, ikan tongkol. Jualan. Pantun. Oh, pantun. Ikan peda, ikan hiu, ikan paus, ikan tongkol. Mam ikan. Gua pantun bego. Lu dengerin apa lu? Gua kepot lu. Lanjut. Ikan peda, ikan hiu, ikan paus, ikan tongkol. Kalau mertua ketok pintu, terus aja lu engkol. Oh jadi kalau ketok pintu lebih engkol. Nih. Ada pantun. Oh lu juga tak? Gua Juga ada bos kepala. Oh ini coba. Dari siapa? Dari siapa? Dari gua. Siapa? Mat gondrong ini gua. Wah, ada pantun nih dari aku buat kamu. Dari kamu siapa? Aku artis dan sinetron anak jalanan. Oh si Boy. Iya Boy. Sinetron William. Bukan Boy Ayam. Ya. Boy, Boy itu mah. Lu bagaimana sih? Yang salah lu. Lu mah malu bae lu. Makanannya tetap paling enak, taruh di piring. Taruh di piring sama kentang. Kalau cuma pengen cepet-cepet punya anak, sering-sering gitu. Lu ngapain lu yang kentang? Lu katanya musuh lawan dia. Lawan sama kentang bae lu. Tadi lu rombongannya kau mau lama-lama balik. Kagak bang, enak aja lo gua udah dibayar mahal-mahal juga. Emang bisa berarti di atas pelan-pelan jangan sampai gompal. Gua kagak ngerti, gua kagak peduli ini pernikahan kudu batal. Pengen batal-batalin aja lo. Oh jadi lu mau di pelaminan? Iyalah. Pelaminannya gua bongkar. Gua terap lagi. Gua nyelin. Gua cuci, gua gebek, gua gilas dah tuh. Tanahnya gua kaduk. Gua uruk. Lu aja gua udah punya injak, gua tinggal pulang ya terus. Buset. Lu pengen nguruk gua? Iya. Lu udah berani sama gua lu? Jangankan lu, encang lu, babe lu, baba lu bawa kemari. Oh lu berani? Bawa kemari. Oh lu kayaknya berantem? Enggak, gua mau minjem duit buat kondangan. Ya. Jawara miskin amat. Jawara miskin amat. Ya makanya kan kita abis itu langsung dapat duit. Oh gitu. Oh lu yang bakal ngelawan gua? Iya. Yang begini mau gua kupas. Set, emang gua kelapa gabuk? Itu muka lu kayak tombong gak bes? Panik amat gua. Kayak tombong gak bes. Kalau lihat mukanya ke depan itu. Eh bang, begini tuh warnanya hitam. Baru banyak bacot, kemudian kita berantem. Eh bang, begini emang warnanya hitam, adanya di pinggir kali. Terus? Daripada lu bacot ngajakin berantem, mendingan kita ngopi. Berantem, ngopi, emang gua belum ngopi bang. Lu kalau mau berantem sama gua sendal. Jangan pakai sendal, nyeker. Ngapa? Nyeker. Ya sendal sendal gua. Lalu lu bersihin gua berantem. Ntar kalau lu keinjak sama gua putus, lu gak punya sendal lagi, bego. Oh iya. Lu gimana? Bang, sendal gua pegangan. Pegangin. Oh, kebiasa. Itu tangannya licin bang, kayak lindung. Tanah gua kirain hilang. Ada busil tanah gua tahu. Tanah bininya bang ya? Ya kayak tanah bininya emang itu mana pingin begitu. Boy, mana sih? Lu gimana lu kayak drop gitu sih? Buset. Tuh, udah menduit tuh. Lihat tuh. Tadi buat ngopi. Pakai jatuh. Apa itu bang? Tadi pegang sama begini aja. Menang bang, jawara gue menang. Lu sekali lagi ini bang, kalah bang. Tapi ada satu lagi bang jawara bang. Ada lagi. Mat Sumur, kenalin bang. 7 hari 7 malam dalam sumur. Oh, yang lagi mau. Kenapa? Belum. Buset. Eh bang, makanya itu harus cukup mati. Kalau lu caranya, berapa banyak orang mati ini harus bertanya. Bosek. Ada orang gue ini weh. Lu apain? Salah orang bego. Salah orang. Bawahnya bukan yang itu. Di situ diri baik. Yang ini. Eh bang, jalan-jalan ke Bakul, jangan lupa biaya penyet. Itu namanya terus, gua kira topeng monyet. Baru anaknya. Belum biangnya. Ada biang juga bang? Mana biangnya bang? Loh itu. Ini. Jalan lo. Oh. Wah, apaan tuh? Terus. Emang lu Jember. Lu Jember. Emang lu bang. Apa wow? Mau orang kodok, lu bau kalau jorok. Kalau jorok. Samanya berdua. Ajar. Ajar deh bang. Bilangin. Ajar.